ngati ukuvutika video imene ndi aiwe, ngati ukusowa ntchito video imene ndi aiwe. Chinthu choyamba ndi ichi, chinthu chimene chimachipanga anthu ambiri daily, kubonyula. Akuluakulu ngati mmabonyula ntchito imene ulekeni, zimene zimabweretsa masoka, zimene zimapangisa kuti zinthu zimayende m'moyo mwanu. Mandimvetseni, ndicho akuluakulu lekani khalidwe limeneli. Chinanso ndi ichi, kupanga chibwezi ndi azikazi osiyanasiyana. Akuluakulu ngati mmapanga chibwezi ndi azikazi osiyanasiyana, choti muziwe ndichi, azikazi ena ake amakhala atsoka. Mandimvetseni, ndi ukangogonana nawo tsoka lija umalitenga. Lekani kupanga chibwezi ndi azikazi osiyanasiyana. Chinanso ndichi, kupanga chibwezi ndi mkazi oti mamuna ake anamwalira kapena kuti chibwezi chake anamwalira. Chonde ndipo ngati unapanga zinthu zimenezi ukuyenera kusamba kwake nduku. Ngati kwanu kuli agogo, azigogo ambiri amakhala ndi manthongo pamaso. Wauza agogo aja asusule kumaso. Akamasukusula kumaso, madzi aja amene asukusulira aja amene agwa aja azigwera m'beseni. Kenako kutenga madzi aja ukaphatikizana ndi madzi ena ndi kusamba. Ukamasamba uzipempha kwa Mulungu, Ambuye Mulungu ndikhululukireni pa zinthu zimene ndimakhala ndikupanga. Izi ndi zimauma kuti mandimvetse. Chonde choseni masoka moyo mwanga, ndipo zinthu zimene zimathandiza. Kaya mukundimva kaya? Ngati mumapanga zinthu zimene ndinenazi, kuyambira lero lekani, ndipo mukaleka muyenera musambe muchotse minyama pathupi panu. Izi ndi zimene mukuyenera kupanga. Chinanso ndichi, anyamata ambiri mumanyoza makolo. Akuluakulu ngati mumanyoza makolo kuti zinthu zikuyendereni ndi zovuta kwambiri. Mandimvetse, chifukwa choti makolo ndi mdalitso. Ngati mumanyoza makolo anu, chonde kuyambira lero lekani. Ndiponso muzapempha makolo anu kuti azikupemphererani kuti Mulungu akudalitseni. Chifukwa chakuti pemphero lochoka kwa makolo, Mulungu amaliva msanga kusiyana pemphero lochoka kwa iweyo. Mandimvetse, makolo ako ndi Mulungu ali chonchi pafupi kwambiri. Iweyo ungatopempha kwa Mulungu, Ambuye Mulungu ndidalitseni izi ndizi, kuti azakuve after 15 years. Koma makolo ako kupempha kuti awave ali ndi 1 hour yokha. Mandimvetse, ndicho ndi akuluakulu kumalemekeza makolo anu. Mandimvetse, kana manena kuti kholo ndi Mulungu wachiwiri. Mandimvetse, uzilemekeza makolo ako. Nde anthu enanso mwina makolo anu anamwalira. Mandimvetse, ndiponso zinthu sizikuyenderani. Izi ndi zimene mukuyenera kupanga. Mandimvetse, mupite kumanda kwawo mukasese. Mandimvetse, mupanga ngati kasadaka ndithu. Mukasesa chanchanu kumanda kwawo kuja kulinda bwinobwino, kenako muphika chakudya pa khomo pano. Ndikupempha kwa Mulungu, Ambuye Mulungu zinthu sizondiyendera, chonde nditseguleni khomo la madalitso izi ndizi. Gawani chakudya chija apaseni anthu aje. Mandimvetse, omwe ndimene amapangira. Chinanso ndi ichi, ngati makolo ako osalipo, ungatopita kumanda kuja ukasesa. Ngakhale pa manda poti pa munthu oti sumudziwa. Mandimvetse, ukasesa bwinobwino mawu makuti kosekujo sisabwisa bwinobwino. Kenako ndikuphika kachakudya kwapasa ana aje. Anthu aje, anthu a around aje. Ndikupempha kwa Mulungu, Ambuye Mulungu zinthu zikuvuta, chonde nditseguleni makhomo anga amene anasekeka izi ndizi. Mandimvetse, izi ndi zimene amapanga mapakisana ambiri. Mandimvetse, afande umafufuza nkhanizi. Ndi zinthu ngati zikuvuta m'bale, izi ndi zimene ukuyenera kupanga. Koma chachikulu kumalemekeza makolo. Ndausayiwala kupanga subscribe channel yaini, kuti nkhani zinaso zikupezani mosavuta. Faya nkhani zilipo zambirimbiri, ndipo tinakali. Mandimvetse, nkhani ndi straight imene zikomo kwambiri kuona video imene.